Nazan netabik tiang kan program tla Pathian zarah remcang ten kan hmang thei le tluang ten ṭheh net khar thei dinhmun ih Pathian in tuah ih ruangah kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Group hruaitu pawl le group member nan zate parah ka lungawi tuk. Ziang ruangah ti le nanmah ih hiti ih in rak sawm ih zarah hi zat thu ka rel ngah hi ka lungawi tuk, ka van hi a ṭha tuk. Ziangahtile Thuthang ṭha sim timi hi minit pakhat pahnih te a si khal le kei man hla hi ka ti tuk ih, man nei hi ka ti tuk ih, hi zat nazi ziangmaw zat nan lakah thu ka rel ngah hi ka lungawi tuk ti kha nan zate parah lungawi thu ka run rel duh ih cun thungaitu nan zate hnen khalah ka lungawi. Kei thusim ve mai mai tla nan ngai duh, nan ngai paih hi ka lungawi lawlaw ti khal nan zate hnen khalah hin ka lungawi taktak cun tuihnu khalah thla in camsak vivo ding kha ka run lo request duh ih a san cu thlacamsaktu ka nei lo pang ding ti hi ka phang tuk ṭheu ih cun voikhat te khal thla ka rawngbawlnak in camsak a si le cucu man khung tuk hin ka co a si, ka duh, ka lung a awi tuk. Ka crusade sungah zantin in camsak man lo a si le, thei lo le, remcang lo a si khal le, voikhat te, ṭum khat program ih voikhat te thla in camsak kha ka hmar ngai lawlaw. Curuangah hi Messenger in rualpi le hrekkhat tla cu thlacam hi request ka tuah ringring. Hihi ziang ruangah saw ti le thla in camsaknak hi ka thazaang si. Ih curuangah thla in camsak ih Pathian hin mihlo ka phuan ka sim ka relnak ih a run suah tla hi cun keimah kha ka lungawi, nan theih ban lo le nan ruah ban lo pi in van ih cibai lo buktu ding tla ziangmaw zat nan nei ko ding ti hin ka ruat. Ziangahtile thla a simtu cu nan si lo nain thla in camsaknak zarah kan ṭangkhawm si. Kan ṭangkhawm ih tuihnu khalah a group zawng khal in, bulpak zawng khal in thla hi in camsak ra vak vak ding khal in cucu ka run lo ngen bet duh a si cu. Asile tuizan ih kan pawlkom awknak dingah hin zumtu in ziangmi ha Pathian hnenah kan pek dingmi timi tampi a um ding ih cumi lakah mal la in kan zohkhawm ding ih Baibal ca sirhsan dingah pakhat te ka run siar ding. Saam nambat 116 siarnak 12. Saam nambat 116 siarnak 12. Ka parih a ṭhatnak zozai ruangah Jehovah hnenah ziangso ka pek ve ding? Ka parih a ṭhatnak ti men a si lo, a ṭhatnak zozai ti hi a run telh kherkher ih, a man hla cuang hi ka ti. Ziangahtile nangmah, keimah, na nitin nun, ka nitin nun ih na parih Pathian ṭhatnak kha pakhat hnu pakhat in vun siar in vun ruat hnik awla cuih Pathian ih ṭhatnak cun ziangmi ah a lo thlenpi ding ih khuitawk hmun ah in fehpi ding timi cu a fiang zet. Ih Pathian ṭhatzia cu nangmah tein ruat hnik awla nidang rel lo. Tuikar sungih ka parih Pathian ṭhatnak ka tehmi ti kha khawng sin ngan hnik awla pakhatnak ziangmi saw, pahnihnak ziangmi ha, vun ngan, vun ngan hnik awla na mang tla a bang men ding. Na lungawinak, ka lungawinak kha a karh vivo thei ka ti khan ruah hrim a ṭul. Pathian ih ka parih a ṭhatzia hitin ruat hrim awla cumi cu taksa dan thawn tin ka vun khaih khin a si len in hringtu nu le pa hi tuah in dampi lai in um ding ih dampi nawn lo tla an um ding. Na pa in na nu in a lo dampi a si ahcun na parih a ṭhatzia, a pek awkzia, ziangtlukin na nu na pa hi na hrangah an pum an pe aw. Voi ziangzat ha nangmah ruangah ihmuh khop lo ih an um. Voi ziangzat ha nangmah ruangah leiba an nei. Nangmah sizung ih na um ih na dam theinak dingah cun mi nu mi pa ih kam an va kau ih sum an va cawi ih nangmah ruangah leiba tla an neih caan a um. Cuvek thotho in sinfen ṭha kan ken lo ding phang ih ruang ih anmah sinfen ṭha hman keng ngam lo. Rawl thaw kan ei lo an phan ih ruang ih rawl thaw lo an ei, kanmah rawl thaw in eiter. Cun fimthiamnak a nei lo pang ke ti phan ih ruangah thlanhri bak sen tlan hna an ṭuan ih tlawng in kaiter, tlawng ṭha ṭha in ret ih bora tla in ret ih cuang vek pawl cu a dang tampi hman si lo. Cuih ka run relmi zat hman cu na nu le na pa ih na parih an tuahmi kha vun ruat awla cumi cun na nu le na pa ih parah ziangmi lungput a lo neihter ding, ziangvek thinlung a lo neihter ding timi cu rel ciammam a ṭul lo, a fiang zetmi si. Ih cuvek cian Pathian hi ka parah a ṭha, kei Lal Eng Lian ih parah hin Pathian hi ziangtluk in so a ṭhat aw. Ayo, Pathian hi a va ṭha ve, na ti dingah cun vun siar hrim ni kaw, vun ruat hrim ni kaw. Cucu Saam cangantu hin ka parih Jehovah a ṭhatnak zozai ruangah ziang so ka pek ve ding, ziang so kei hin ka pek ve ding ti hi Pathian in i pe lo ding maw ti lam a si lo. Ka parih a ṭhatnak zozai ruangah hin ziang so ka pek ve ke ti kha thinlung ihsin a ra ummi cu tuahnak ah cumi cu minung kan zate parah hin thil um theimi a si. Le na pek ding le ka pek dingmi cu ziang so ti le a pakhatnak ah na taksa ka taksa hi si. Rom bung 12 cang 1nak le cang 2nak. Curuangah ka u le ka nau tla, Pathian zahngainak ruangah nan taksa ruangpum cu Pathian hnenah a nung ih raithawimi vekin le thianghlim le Pathian lunghmui tlak ih hlan dingah ka lo ngen. Cumi cu nan ti ding awm hrimhrim a si. Cule a ṭhami pomtlak le a famkimmi Pathian duhnak nan theihfiang theinak dingah tulai sanmi pawl ih nundan vekin nung loin nan lungthin tharternak in thleng aw sawn uh. Kha hitawk ah hin, curuangah ka u le ka nau tla, Pathian zahngainak ruangah nan taksa ruangpum cu Pathian hnenah a nung ih raithawimi vekin le thianghlim le Pathian lunghmui tlak ih hlan dingah ka lo ngen. Nan ti ding awm hrimhrim a si kha. Pathian hnen ih na pek ding, ka pek ding awm hrimhrim cu ziang so ti le na taksa, ka taksa si. Hi na taksa, ka taksa hi Pathian ih in sersiammi si. Pathian in ruat rero ni ka awla tuzan khalah hin kan hmaizat kuat hi mi pakhat te vial in tuahsakmi hman i zoh ni ka awla a sunlawi zia le a mawi zia le ṭhat zia hi Pathian in mit hnih tla hi in tuah ih soisel hnik uhla himi vialte hi tuzan ah hin vun a rem lo, himi cu rem deuh lo ve, tiin vun soisel ṭalh tum hnik uhla nan thei ahcun a mak viau ding. Ziangahtile mit hnih in nei ih in neihtir ih kan mit tla hi a pakhat lawng in tuah sehla, cal hrawngah hin um lellel sehla, zoh a siat dan ding hi a mak nasa ding. Cun kan hnar tla hi a sia si hi ong hnih tuah kherkher ṭul, ong khat lawng a tuah ve mai mai awm tak tiin vun soisel hnik awla ong khat lawng tuah ta bang sehla dawrawn bangin kaw hengheng in a um kei, a mawi lo dan ding hi thli khal hi hap duh zet tla si thei, a vik in a vik tla si ding. Cu hi vun zoh ah la hi ong hnih a tuah. Soisel tum hnik hen uh, a hi a rak rem tuk cu. I ka rel duh sawn cu Pathian in mawi tuk, ṭha tuk, taksa, thinlung, thlarau nei in sersiam. Cumi in sersiam cing si hin amai hnen in na taksa, ka taksa mankhung zet in tuahmi na pek, ka pek ding hi Pathian ih duhzawng si. A siah teh tuisun ni ah na pianthar ihsin tuini tiang, asilole tuisun ni tiang kum hi zat caan na hmang si kho. Maw ka Pathian, ka taksa hi ka lo ap a si, tiin voikhat te tal Pathian hmaiah na ti dah maw? Na ti dah lo a si ahcun na ṭhel, cubakah Pathian in na taksa hi a hmang dah lo ding. A hnen ih apmi cu rimhmui a si Pathian hrangah hin. Hi curuangah kuat khat Korin bung 4 cang 9nak kan zoh a si len, thah ding ih ruat ciami vekin kan um a si ti khi a um. Cuih thah ding ih ruat cia timi cu ziang so run ṭong ti le an pe aw tinak famte. An taksa hi an pek awk ruangah thah ding ih ruat ciami vek rori hin kan um a si. Cucu pum ap awknak le pek awknak si. Ih Thusimtu bung 11 cang 10nak ah khin na taksa ihsin thil ṭha lo pawl kha hlon aw. Ziangah so ti le Pathian hnenah kan taksa hi kan ap ih Pathian in kan taksa hi a co ih a nei a si ahcun, hi kan taksa neitu Pathian in a ṭha lomi hi a duh lo. Thil ṭha lo hi a cohlang lo. Curuangah aapmi cu a nung ih raithawimi vek ih a thianghlim, Pathian cohlan tlak, Pathian lunghmui tlak. Cumi vek a suah theinak dingah cun Pathian hnenin na taksa, ka taksa, na pek, ka pek a ṭul. Korin kuat khat bung 6 cang 20 khalah hin taksa in Pathian sunloih uh a ti. Hi ka taksa hi Pathian sunloihtu taksa a si theinak dingah cun amai hnenin ka pekmi taksa lawnglawng khan Pathian a sunloih thei. Pathian hnenin na pek lo cun khuasia ta na si tinak tluk si. Satan duhnak ah na taksa na hmang ding maw? Ziangtlin. Kha curuangah hi kan taksa hi Pathian in a nei a si ahcun ṭhahnem tukin Pathian in in hmang thei. Ṭhahnem tukin in hmang thei. I video ti zawng in ka vun rel ta ding i, video cu CD pia sungah lemcan a um i, cui a CD pia kha hiti hin ni son ah zoh sehla, e, hi tawkah an sual aw, e, hinah pakhat a hni, e, hi tawkah pakhat a thinheng ti zohman kan hmu thei lo. Khai video a langmi, an zatlan canmi a lang theinak dingah cun cui CD pia kha offset sungah kan vun thun i, cui offset sung i a um le ve tein TV ah hin a si dan vek cian a ra lang si. Cucu ka vun rel duhnak san cu, cu bangtukin kan thinlung le kan khuaruahnak i a ummi zate a tak i langsuaknak hi kan taksa si. Hi kan taksa hi zumlotu khal in an hmu i, zumtu khal in an hmu. Na thinlung, ka thinlung an hmu lo. Na khuaruahnak, ka khuaruahnak an hmu lo. Zumlotu i an hmuhmi le zumtu i an hmuhmi cu hi kan taksa hi si. Cui na taksa, ka taksa cu Pathian hnenin a ap a si len, cucu Pathian sunloihtu a si ruangah, cucu si mi in an hmuh tikah, a ye hi nu cu, a ze hi pa cu, cumi ciah cu Rom bung 12 cang 2 kan siar kha. Khawvel mi, tulai san mi pawl i nundan vekin nung loin nan lungthin tharternak in thleng aw sawn uh a ti. Tulai san mi vek kan nun teh ziangtin saw mi nan theih ti le kan taksa thotho a fam te. Khawvel mi tampi nundan vek kan nun ve hi kan taksa a si an thei. Kan thinlung ringawt in zohman in an hmu thei lo. Curuangah na taksa, ka taksa hi Pathian hnenah na pe, ka pe a si len, cucu Pathian in a nei tikah, mi in an hmuh tikah, cumi ciah cun ho khaw mi hin a ze. Hi cangvaih dan le hi umdan cu a va hun mawi ve, a va duhnung ve, an tinak cu. A curuangah na taksa, ka taksa hi Pathian in nei seh. Cucu a hman dingah kan thinlung a hmang, asinain kan taksa vekin langhngan in Pathian kan thinlung khal a hmang lo. Mi in an rak hmuh dingah cun na taksa, ka taksa hi a thupi tuk lawmmam. I cumi cu Pathian in a sunlawinak ding i a hmanmi kha na taksa hi a si. Ka taksa hi a si. Missionary ropi taktak pawl thuanthu kan siar a si len, an rak feh i an khua, nu le pa, sung le khat, cun an umnak hmun le ram tiang suahsan ta in zumlotu pawl umnak harsa zet hmunah Thuthang ṭha thlaici an vorh. Cui Thuthang ṭha thlaici an va vorh i mi in Thuthang ṭha an theih theinak dingah cun an taksa rori an pek awk i an Pathian i a hman a ṭul. Curuangah na taksa, ka taksa hi na siang maw Pathian hrangah? Maw thil dang hrangah a saw kan hman rero ding? Kan taksa hi Pathian in nei seh. Cucu a mawi zetmi a si ding. A mawi zetmi nundan a si ding. Malaysia ah khan tuikum February thla thar kha ka feh. An ceiawk dan le an khawm hla hruai dan le an um dan kha a cang thei hin ka thei lo. Curuangah ka sermon i anmah cu thihrul an hnisap bai, tawi tak tein in tansak i an thlah i a kha kha a zate hman in ti hnek lawn tawite vek an rak tan lawk i. Cucu ziangah a saw ti le nan ceiawk le nan thuamhnaw hruh dan hi Pathian thawn a pehpar aw lo. Hi cu khawvel si. Curuangah nan thuamhnaw hruh hi phawak vek a si ding a si lo ka ti. Phawak ti cu kor, ziang ka ti ding, khap khat san tluk kan ti ke cu. Kha vek kha nan hruh ding a si lo. Rek Teng teng jin bawngbi pungsan lang thluh vek hi hla hruai khir bu khir lun lo ti. Khati nan ti ding le chairman pa thawn sikat kai in hla kan lo hruai ve ding, pulpit ah kan kai ve ding. Hiang tin nan ruat ka ti. A ziang kha ṭong lo an thi hrul in an hni. Ka rel duh sawn cu. Kei pa nang, nang nu, na taksa ka taksa hi au kho mi nan hmuh kan ti kha. Cumi cia cun mi nun khal i a lem sawm si. Mi nun khal i a lem sawm si. Curuangah kan taksa hi Pathian in co seh. Pathian hnenah kan hlan pei ti kha a pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah Pathian kan pek dingmi cu kan thinlung si. Thufim bung 23 cang 26. Thufim bung 23 cang 26. Ziangha hinah kan hmu. Ka fapa, na thinlung i pe awla na mit in ka lamzin pawl zawt seh. Ka fapa, na thinlung i pe awla na mit in ka lamzin pawl zawt seh. Pathian na pek ka pek dingmi cu na thinlung ka thinlung a si. Dan pek salnak bung 30 cang 10nak ah nan thinlung pe uh a ti. Thinlung an pek dingmi Pathian a timi cu amah Pathian hnen a si. Pathian hnenah na thinlung pe aw. Thil dang i thinlung kan pek hi cu maw, kan pekmi vek in ho kho kanmah in hip cu. In hip. Na thinlung na pek taktak hi cun maw? Pakhat nu, pasal na neih le ziangtin so hmin na kawh ding ka ti, U Sang ka ti ding a ti. Cucu a tlangval si cu. An neu lo sap pai. Mah cu ka lo va ding i ti. I a thinlung ah U Sang hlir a um i ruangah, a thinlung kha U Sang a pek ruangah khan, pasal na neih le ziangtin na kawh ke ka ti, U Sang ka ti ding a tinak si. Na thinlung, ka thinlung na pek tikah na taksa thleng lo kha sehla, nangmah a lo kai bet si, na thinlung na peknak khan maw? A lo kai bet si. Curuangah Pathian kan pek a si le Pathian in kan thinlung a kaih bet a si ahcun kan duhhrilnak khal amah in a nei thei ding a si. A sunglawi tuk aw. Kan duhhrilnak Pathian a nei thei ding si. Curuangah Silas Renhleithang, Sia Renhleithang in hla phuah i, ka duhhrilnak khal amah in nei seh. Na duhhrilnak, ka duhhrilnak Pathian in a neih theinak ding a si ahcun na pek, ka pek a ṭul. Kha Joshua bung 24, cang 23nak ah nan thinlung pe uh a ti thotho. Pathian hnenah nan thinlung hi pe uh. Sansiarnak bu khatnak, bung 29 cang 17nak ah Pathian in thinlung a zoh a ti. Pathian in thinlung a zoh. Pe maw pe lo? Curuangah na thinlung, ka thinlung Pathian in a duh. Asile mitui ka rel zo bang khan, tuisun ni tiang Pathian na bia ka bia si ko. Aw ka Pathian, ka thinlung ka lo pe, nangmah in nei aw, tin voi khat te tal na ti dah lo. Maw ti dah lo in ha tuisun ni tiang in Pathian na rak biak. Na ṭhelh si na ti dah lo sa. Na taksa Pathian in nei seh, na thinlung Pathian in nei seh. Cui na thinlung, ka thinlung, na taksa, ka taksa Pathian hnen i kan pek a si ahcun nangmai duhhrilnak hnakin Pathian thu a thupi sawn si. Curuangah pumpek timi hi Pathian mi pakhat kha, ayo, tiah a thih hnuah upatnak hi an pek. A ropi tuk a pek awknak hi a mak lawlaw tiah an ti. An sunlawi. A fanu in ziang a ti ti le, ka pa hi a dik, a pek aw lawlaw, asinain hi tluk i a hlawhtlinnak hi a pek awknak lawng a si lo. Anih ka pa cu a pek awk ihsi in a thih tiang voi khat hman a pek awknak hi a hnukdawk sal nawn lo ti. Cumi cu a hlawhtlinnak a si, tiah ropi ho kho. Kannih pawl cu kan vun pe aw lung lo i, tawk hmang paih lo ngol, ai, si, si, thu a tam kha pa kha. Ai, pon tam i, khi nu thawi, ka tlin lo si mai. Ka tlin thlawt lo si mai. A cu vek mai mai in kan pek awknak tla hi ol pakhai ten kan hnukdawk aw cu. Na thinlung hi Pathian a nei a si ahcun ruat aw, ziang tluk in saw a lo co thei ding Pathian hin, a lo co thei dan ding hi. Fala ziangmazat nan um, Na thinlung na tlangvalpa hnen na pek awk a si ahcun na tlangvalpa nangmah kha lo co thei ding. Na pek lomi tlangval cun lo co lo nasa ding. Ai, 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 zianghman na hai lo pi, na pe lo pi na thinlung. Sinain na pekmi tlangvalpa hnenah cun thleng hrih lo kha lawla lo co thei, lo nei thei si. Pathian na pek ih ka pek a si ahcun Pathian in in nei thei. Cui Pathian in in nei ih a ta kan si a si ahcun amai duh dan dan ih in hmang a si len nun man nei, suah man nei kan si tinak a si. Hman dah lo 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 minung khi ziangah saw ti le Pathian in a hman lonak duhmak a thiam a si, si lo, an pek awk lo ruangah a si. Pe aw phawt cun Pathian hin hman thei lo a nei lo. Kei tla hla ka phuah hrekkhat cun an soisel ih, Bawipa in hman thei lo mi zokhal a nei lo. Minung hmang loin Bawipa ih kutcak a lang lo. Pathian in hman thei lo a nei lo nain hman dah lo mi a nei. Cu zo pawl saw ti le pe aw lo pawl. Ziangtlukin khuakhan na thiam maw? Ziangtlukin ṭong na thiam maw? Ziangtlukin thil na ti thei maw? Pathian hnenah na pe aw lo a si le Bawipa cu na lo hmang dah lo ke. Thil ti thei hnai lo pawl ho kha Pathian in hman mai ding. Lak ṭongtertu kha kan Pathian si. Hi cu ruangah kan taksa hi Pathian in nei seh. Pathian in hi kan taksa hi a hrangah a hmang a si ahcun maw a sunglawi tuk ding ho khaw. Curuah bungbel kan si kannih cu. Bungbel tuahtu cun a duh dan dan a tuah ih, cui a bel lei tuahmi cun cuvekin i tuah, khatin i tuah a ti thei lo. A tuahtu pan amai duh dan pungsan te a tuah kha a ṭha. Cuvekin na pek aw, ka pe aw si len Bawipa cumi zin ah i hmang aw na ti nain amai duh dan ih a lo hmannak zawn kha na hrangah a ṭha, Pathian hrang khalah man nei na si. Man nei ka si. I cumi ding cun na hman awk, ka hman awknak dingah na pek awknak hi a hram a thawh a ṭul. Curuangah na thinlung, ka taksa hi Pathian kan pe hnik pei. Amah nei seh, thinlung zohtu hi Pathian si. Thinlung tel ri lo hin thil hi a ti thei ho khaw maw? Thei lutuk ho khaw. Kanaan ih crusade kan neih ṭum ah nu pakhat in kan va thleng kha, ai, na ra maw si ti, si ho khaw hi, Thuthang ṭha sim ding kan ra ti, ai ha, tak ngai a hi, ziang sawn na ti ka ti, sang ka zuar. Ai, na va taima em ve, ti, taima ka ṭul si hi. Ei aw la, na duh maw ti, aw duh e. Khai kan lo isak thluh pang ding va zuar men aw. I thluh thei tak hmanh a poi lo law law. A ngah tuk, a ngah tuk, a ti. A hung kai. Varanda a hung thleng ih sang ka kap ah cun a bel cu sang zuarnak cu a ṭhum e. In run zo ih mi pariat kan si. Ai hi zat maw nan si? Aw si ka ti. Cucun nan ei thei cun cem kha le poi lo ti kha a ṭhulh sa hi 20 man in ei a ti. A ngaingai cun cu a siang aw ngaingai lo tinak si. In pe siang ngaingai lo tinak si cu. Cun na cun vun ei sak ding hi kan hrangah cun a nuam lo pi. A nuam lo pi. Kan rualpa in rawl kan ei lai, mikhual ka si ih kan rawl ei lai in tek pa cun, "Fale nu, khah, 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 tampi ni auh lah kan mikhual pa tla ṭan a lak nasat hi," a ti ih ka rawl ei ka thawnnak hmuah reh thluh. "Fale nu, tampi ni auh lah kan mikhual pa tla ṭan a lak nasat hi." I sim duhmi sawn cu kan pek awk a si ahcun Pathian in in nei, cumi cu a sunlawinak a si ih na thinlung, ka thinlung, na taksa, ka taksa, na pek awk a si ahcun Saza Hlei Lal in hla a rak phuah ih, "Sian lo thei khal a si lo, amai ta kan si. A thuthlun lawng hna a ngam. Bawipa, nangmai rem na ti dan ih hman dingah kan taksa le kan nun um sun ih ka lo hlan," tiah Saza Hlei Lal in hla rak phuah. Hla ṭha ngaingai. Pathian hnenah kan taksa, kan thinlung kan pek a si ahcun, Bawipa hin amai ṭha ti dan le rem ti dan in in hmang ding. Cucun man nei ngaingai kan cang si. Man nei ngaingai kan cang a si. Cu lawng a si lo. A pathumnak ah, Pathian kan pek dingmi cu kan duhdawtnak sang bik. Kan duhdawtnak sang bik. Cucu Matthai bung 10 cang 37. Matthai bung 10 cang 37. A pa si maw, a nu si maw, keimah hnakih a duhdaw sawntu cu ka hrangah a tlak lo. Cule a fapa si maw, a fanu si maw, keimah hnakih a duhdaw sawntu cu ka hrangah a tlak lo. Hitawk Baibal kan siar tikah Jesuh hin amah duhdawt bik a duh. Amah hnakih a fanu, a nu, a unau, a farnu, a duhdawt sawn a si ahcun ka hrangah a tlak lo. Curuangah Pathian na pek, ka pek dingmi cu ziang so ti le na duhdawtnak le ka duhdawtnak hi Pathian in co seh. Matthai bung 22 cang 37, Mark bung 12 cang 30, Daan Peksalnak bung 6 cang 5, kha pawl kan zoh si le, na thinlung zate, na ruahnak zate, na nunnak zaten amah cu na duhdawt pei. Kha Pathian duhdawtnak hi Pathian hnenih na pek, ka pek dingmi si. Kan duhdawtnak hi Pathian in kan pe a co a si ahcun a hrangah hin thil har hi a um lo ti tluk a si. Kan har ti ziangah so Bawipa ih hnaṭuan hi har kan ti? Ziang ruangah so Pathian thu ih um hi teh har kan ti fualfo, tlin ding teh si sawm kan ti? A ngaingai cun kan duhdawtnak Pathian a co lo ruang le kan pek lo ruangah a si. Kan pek lo ruangah a si. Curuangah kuat khat Korin bung 16 cang 22nak ahcun, mi zokhal Bawipa Jesuh a duhdawt lotu cu camsiat in um seh, Maranatha, tiah a um. Mi zokhal Bawipa Jesuh Khrih a duhdawt lotu cu camsiat in um seh, Maranatha. Pathian hi na duhdawt, ka duhdawt ta rori a ṭul. John bung 21 cang 15 in kan siar si len, Jesuh in Simon hnenah, Simon, hi pawl hmuahhmuah hnakin nang in kei i duhdawt maw? Bawipa, ka lo duhdawt. Voi thum rori Jesuh in a sut. Anih cu a lungtla a hno. Pathian in na duhdawt, ka duhdawt hi a duh lawlaw, a duh lawlaw. A si ahcun Pathian hnenah na pek, ka pek dingmi cu na duhdawtnak, ka duhdawtnak a si ti hi tuizan ah hin kan zir theimi si. Kan rualpa ih thurelmi ka run rel sawng ding ih, ka tleirawl tirah ngaizawng fala pakhat ka nei. Cucu zan khat kha ṭoṭum thlipi le ruah a thim lutuk ih, a mak in mak in a thim, amai rel dan le phei tla cun rel hi thiam tuk kho. A thim dan cu mitsin hi a vang deuh a ti. Cutluk in a thim a ti. Cule thawng a nei lo ih ṭhawsi le a nei lo. Ṭangṭa ka khum ih cutin nimthlakau ka hngak ih, zukzuk tiin nimthlakau le vir ka ti ka tlan ih, nimthlakau ka hngak ih vir ka ti ka tlan ih, ka fala nu hnen ka va thlen cun ka fawi thlekhlek thluh a ti. A si, cumi lawng men hman ka duh tawk lo, ka kezung pitin sit thlong sehla ka cak lutuk nain a hranpan ka sit thlong ngam lo a ti. Ziangah so ka cak ti le ka fala nu khan, ai ze, rung, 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 rung leng, rung leng, ai na ciar thluh a si si maw, ai ka duh lo, na kezung pitin tla kha thlong si lo sawm, ti vekin i rak ti in tisa ve in i rak buah sehla ka cak lutuk nain ka sit thlong ngam deuh lo a ti. Ih culam ka vun rel duhnak san cu kan duhdawtnak kan pek ngah hnuhnu hi cun maw, ziang ka ti ding, har tuar hi a har lo. Ziangah so Pathian hrangah hin teh pek awk hi har kan ti? Pathian hnaṭuan teh ziangah so har kan ti? Kan duhdawtnak Pathian a co lo. Curuangah kan duhdawtmi hrangah hi cun maw, kan pe aw in ziangkhal hi kan huam si. Cun na duhdawtnak, ka duhdawtnak hi Pathian in nei seh, Pathian in co seh. Cumi dingah, aw Bawipa, ka lo duhdawt. Sundar Singh ih ṭong hi leilung tlun missionary ropi pawl ih ṭong hminsin tlak timi an nganmi ah Sundar Singh cun ka Bawipa Jesuh ka duh bik timi ṭong hi a nei, cucu hminsinnak ah an ngan. Nang le kei Pathian kan duhdawtnak te hi ziangvek tluk fang a si pei maw? Ziangvek tluk fang a si pei maw? Hlaphuahtu in hla ṭha tak in phuahsak ih ka soisel a si lo. Ka nunnak ih pakhatnak Jesuh ṭhat dan ih a mak in a mak. Tuizan ih ratu pawl in vun sak in, thungai thlak in thu vun ruat in vun sak hnik ku. Ka nunnak ih pakhatnak ti hi kan sal thei ke? 80nak ti hna kan sal ding maw? 60nak. Kan duhdawtnak hi Pathian kan pek a si ahcun cucu thil cang thei ho kho, a cang theimi a si. Ih curuangah hin na duhdawt ih ka duhdawt theinak dingah thuhmaihruai ka rel zo kha. Na parih a ṭhat zia vun ruat rero ni ko. Ruat rero ni ko. Na duhdawtnak lo dawnkhamtu hi an um ka zum lo. Curuangah hi nupinu pakhat rel sawng caan hi ka nei, thungai a si ruang ka run rel lala ding. Lai nupinu ahcun nupinu ruangrai ṭha le pian ṭha zet, hmel kha se lo tak. An pa hi cu ti ngaihnak a um lo, a hmel siat dan hi. An pai lakah cun kei le Piangte tla cu minta tluk kan si mai. An pa hi cu a se thlawt. A ti ngaihnak a um lo. Mi an hnih cun an mawi si ko maw, ni cun hnih le se deuh deuh cu. Ziang ti sa kir ngiai ngiai vek hin a um i. Ṭhangiah tla tan phei ah en. A lip cia. Cu vek um cia. Cucu an pa hi duh zet cu an nu. Nu pakhat in, "Ai unau nu, ai kei nan pa hmel ka zoh cu ka seih piat," a ti. Mi pasal tla cu ti ti sak mai mai cu. Hi vek rori fate pa vun ti ding cu, kei kei cu, sing tin si ai, a ti. Cunun ziang tin a sawn ti le, "Ai unau nu, hitin vun zoh hruak cun kan pa ih hmel hi duh rim a kop lo ngai. Asinain ka lo sim ding, Kawlram pumpi pacang hmuahhmuah to khawm thluai sehla, tangdor bik, nupi duat thiam bik, nupi duhdawt bik, thinsau bik, kan pa'n pakhatnak a ngah ding," a ti. A ṭha lutuk kan pa ih ṭhat zia hi maw? A hmel sia khal ka hmu thei nawn lo. Unau nu, kan pa ih ṭhat zia thei awla cu maw, nangman a lon hman i tum lam ding a ti. Ziangah so cucu a duhdawt? Cuih a duhdawtnak a vun pek ih an pa hi a ṭhat zia a theih deuh deuh in a duhdawt deuh deuh, a duhdawt deuh deuh, a duhdawt deuh deuh a si. Pathian na parih ka parih a ṭhat zia hi vun ruat rero ni ko le na hua deuh deuh thei lo ding. Na duhdawt deuh deuh, ka duhdawt deuh deuhnak cu a hrinsuak dingmi si. Cun kan duhdawtnak hi Pathian hi pe uh si. Cuihsin a palinak ah Pathian hnenih kan pek dingmi cu ziang so ti len, kan no lai caan ṭha bik hi Pathian kan pek. Na no lai, ka no lai, na caan ṭha bik hi Pathian hnenah pe aw. Cucu a Baibal ca kha ka run siar lo mai ding i, Jeremiah bung 1 cang 6, cang 7, cang 8 kan zoh si le Pathian in nauhakte Jeremiah kha a ko si. Nauhakte a si nain a ko i, Thusimtu bung 12 cang 1 le cang 2 kan zoh si den, na no lai a lo sersiamtu thei aw. Na no lai ah hin a lo sersiamtu thei aw. Matthai bung 21 cang 3, Luk bung 19 cang 33, Jesuh cu ropi zet Jerusalem a luh ṭum ah khan laak note a to. Laak pacang si lo, laak note a to. Kuat khat Timote bung 4 cang 12, mino na sinak hi zohman in lo nautat hlah hai seh. Cuhnak sawn cu na nuncan na umdan pawl ah khan ralring aw. Le kan no lai, kan caan, kan san ṭha bik hi Pathian pe uh si. Ka lo sim ding. Upat hnu hi Pathian in a hmang duh lo cu si lo nain, no lai caan ah kan thluak a ṭha, kan thazaang a cak, kan theihnak a cak, cumi pawl hi Pathian hrangah a ṭhahnem. Tar zo hnu cun ziangtin a cang thei nawn ding? A ngah lo pi. Kan duh duah do a si khal len, hmun harsa le ram harsa le tikcu harsa cun kum upa pitar putar hrangah va feh in Pathian hna ka ṭuan ding timi cu thil cang thei lo si. Taksa in a tlin nawn lo. So, na no lai san ṭhat lai hi tisa le khawvelnak hlir ah na hmang ding maw? Pathian in ṭhahnem tak a lo hman dingah na pe aw ding a. Kan no lai caan hi Bawipa in nasa tak i hman hi a duh si. Ruat rero uh, pacang pitar putar Pathian a hmang thei lo si lo ka ti kha. A hmang thei tuk nain leilung tlun khalah Pathian a hman em em i milar tam tak pawl khi an no lai, mino le deuh hlir si Pathian a hmanmi. Ruah Pathian hnenah ziangtin na no lai san ṭha bik hi tisanak hlir na hmang ral ding maw? Ka hmang ral ding maw? Pathian in mino hi a duh si. Mino hi a mamawh si. Tulai kan ram dinhmun ah ta cun nan thei ko. A ni tel hin Pathian hnaṭuantu tla hi mal deuh deuh. A bikin evangelist tla hi mal deuh deuh. Mal deuh deuh. Na no lai, na san ṭhat lai tak kha Pathian hrangah hmang aw. Pe aw, lo hmang seh. Na tar hnu cun a ngah lo. 2019 khan America nih Atlanta Saya Khualian Ukte kawhhran ah khan camping le follow up kan nei, kar hnih rawngbawlnak kan nei. Cuih ṭum ah pitar pakhat missionary feh dingmi thlacamsakmi kan nei. Ka thinlung hi i neh lutuk i bak ah hin ziang ka ti ding ha, phundang tukin khai pitar khan i tuah. Ka sut i ziangtin han a va ṭuan ding, Muslim ram i feh ding si. Amah kha 70 luan cu si. Kei cu ṭong ka thiam ual lo. Ziangtin so missionary i mi cu thu va sim thei ding? Asinain uisa te, ca te ka keng ding i, cucu Pathian thu te a si ding i, thla ka cam ding i, cumi ka va pe ding. Cumi lo cu a dang ṭuan theinak ka nei lo, a ti. Thinlung i a tum zet le a suakmi cu mino ṭha ṭha, mirang ṭong thiam, mi ṭong thiam awlsam, feh loin ziang a so mi ṭong pakhat kha thiam lo, mirang ṭong hman cuti duh tawk a ṭong thei lo mi cu missionary a feh. Ruah tikah hin mino an pek awk lo cun a rak ṭul ngai si. Mino pumpe aw an um lo cun a feh le a ṭul ngai si. Thinlung hi a hno duh zet si. Doctor Dove timi Scotland ram mi kha India ram ah missionary a rak ṭuan i kum 80 a luan zo. A tar tuk i mission conference nei in an ram ah tlung i conference nak ah cun mino ṭha ṭha a tampi an ra. A hung ding i India ram ah missionary ding Pathian in a ṭul. Mino ṭha ṭha nan pum nan pe aw thei maw? A san cu India minung cu maw an fate tla ho khaw tidai sungah raithawinak ah an thlak men. Hak rero in an thi men, meipi sungah tla ho khaw an paih men. Cuvek i raithawi aw hi an tam tuk lai. Missionary dingah India ram ah ka feh ding tiah mino pumpe aw thei nan um maw? Zohman an um lo hin a thin hi a na lutuk i a lungcimit in a tlu. Rang thei pit tawp in sizung an tlanpi. A hung harh cu khui ah ha ka um. Na lungcimit in a tluk ruangah sizung ah kan lo phurh si. Dai tein cawl aw, dai tein it aw. Ka it lo ding. Ka thusim ka ṭheh lo. i hei hruai sal ah. Si lo, si lo, ziang khal in na cau tuk zo. Um ko aw. Si lo, ka sim ka ṭheh lo pi. An hei hruai a ke le vor in an kai. Pulpit par a hung kai cu mipi hi dai ṭhep ṭhep in an um ti si. A hung ding cu India ram ih missionary feh ding mino pumpe aw nan um lo ruangah kei Doctor Dak kum 80 luan zo putar ka feh sal ding ti ṭap thluah thluah. Pulpit par ah cun mitthli thawn ṭap thluah thluah. Ganges tivapi kap ah ka va um ding ih ka va thi ding. Cule ka ruang an hmu ding ih, hi Mirang pa hi ziangah so hi lamlam ih a thih an ti ding ih, missionary in a ra ih hitawk ah a thi tiin ka ruang tal hin India mi hnenah thu sim seh. Mitthli tla thluah thluah in a vun rel. Cuih ṭum ah mino ziangmaw zat cu an thinlung kekkuai in missionary dingah an pum an pe aw timi hi thuanthu ngai nuam zet cabu ah hin siar thei in a um. Na no lai caan, ka no lai caan hi Pathian in nei sehla, tu zavau la leilung tlun ah hin maw piangthar lo hi an tam tuk. Hell tla dingmi hi na thlarau mit in vun cuan ni kawla, thlarau lam hmaan bilu kha vun vuah ni kawla, ziangzat ha hremhmun tla ding feh hi hell zin zawh hi a phul ih phul mumau hin an feh. Cubang pawl lakah rundamnak thute va sim ih va zemsuak dingah nang Pathian in a lo mamawh. Nang Pathian in lo ṭul, mino ṭha ṭha. Tu kannih vek tla hi duh vek in thu kan sim thei nawn. Ka thin a na duah do ṭheumi le ka lung i nuam lo tir ṭheu hi. Thuthang ṭha in ra sim aw, in sim thei kei maw, an ti. Thi le thai a tlin lo ih, ayo, ka bang tuk ih maw, ka cau tuk ih maw, ka lo sim thei lo ding vun ti hi ka hreh tuk ih har khal ih ka ti thluah thluah. Sinain hreh man a um lo, kan kum a upa vivo zo. Mino no lai caan ah cun bang hi kan tuar ih kan bang lo a si lo, kan cawl in a reh. Pathian hna hi ṭhahnem takin no lai lawngah hin a ṭuan thei a si. A si ahcun mino le nu tuizan ah hitihin ka lo sawm. Pathian in mino hi a mamawh a si a hman dingah. Hmun harsa khalah, hmun nuam khalah, rilrawn tuar ih vung mitthli tla thlauh thlauh ih vung ṭah caan khal ih tuar thei mino. Pathian in a lo mamawh, a lo ṭul. Kan Lairam ah, Kawlram ah, leilung tlun hmun tintian ah Pathian thu thei lo sim ṭul hi an tam tuk. Keimah bulpak ah cun ka tar ding hi ka hreh bikmi hi Thuthang ṭha sim thei nawn lo ih ka um ding hi ka hreh bik. Dang ah cun ka hreh lo. Ruangah nau le nu, Pathian in a lo ṭul. Pathian in a lo hai. Na no lai, ka no lai hi Pathian in lo hman a duh. A si ahcun, na no lai caan, na thazaang cah lai san ṭha bik hi Bawipa hnenah pe aw. Kan rel ṭheumi, rel ning thei lomi Adoniram Judson, no lai, mi thluak ṭha, mifim, Kawlram ah ra in Thuthang ṭha thlaici a ra vorh. Ziangtluk in so Kawlram mi hrangah hin hngilh theih lo minung a ra si. Nang Pathian lo hmang thei. Ṭong na thiam, aan na cing, na thazaang a cak. Curuangah Pathian kan pek dingmi hi Pathian in co seh. Cucu Pathian a lung a awi. Cule nang khal hi man nei si na cang ding. Bawipa ih hman tlak bungbel thianghlim na si, ka si theinak dingah cun pek awk a ṭul. Serhhran awk a ṭul a si cu. Cumi cu khawvel lakah hin kei cu ka si lo ve, Pathian ta ka si, ti ih Pathian hnen ih rimhmui curco ih thawi awknak, pek awknak hi tuizan ah na tuah thei si. Na ti thei si. Maw nangmai hrang hlir ah saw na caan na hmanter, na cemralter ding. Kanmai nomnak le kanmai duhnak hlir ah saw kan caan hi a cem ding. Pathian in hman in duh. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen.